Aduh, gua puyeng ini. Masalah hansip warga pada komplain bae. Gimana ya jalan baiknya? Gue denger-denger sih ada saudara si Pacet ini yang nganggur. Apa dia baik gua jadiin hansip kali ya? Apa gua telepon si Babas bae ya? Gua minta bantuan besok kemari ya. Coba dah, kali beda bisa kemari. Mudah-mudahan dia ada ini. Nah, benerin nih. Nah, rapi-rapi. Ah, ditutup ini, tutupin. Kucing. Siapa sih ini nelpon? Wah, RT Kohar nih nelpon. Kayaknya ada proyek nih. Nah dia. Assalamualaikum. Si Babas. Ente di mana? Lagi rapi-rapi warung dulu nih. Mau nutup. Oh. Kemari bisa nggak ke rumah gua? Gua minta tolong nih. Gua ada perlu sama lu. Penting banget ini. Ya. Tolong dah kemari dah sekarang. Ya, ntar. Yaudah saya ke situ ya, saya rapi-rapi dulu nih ya. Ya. Gua tunggu kemari ya di rumah. Yo. Oke, nah. Ah, Pak RT ada apa ya? Proyek kali. Ada apa RT nih ya? Mudah-mudahan ada proyek nih. Ah, ini ah. Dan dia tuh orangnya tuh. Assalamualaikum Pak RT. Waalaikumsalam. Eh, bener lo juga Babas. Tumben lo. Ada apa? Kayaknya saya tadi di warung lagi beres-beres. Eh, tunggu dulu apa sini kalau tamu Oh kok iya, duduk. iya. Eh, Kayak patung bae lu. Nah, gitu duduk santai, ngobrol kan enak begitu. Iya, pengen ada kopinya ini. Nah, bukan main gampang kopi mau Iya. banyak gua. Mau kopi apa juga ada. Iya. Kopi dingin, kopi adem. Astagfirullahaladzim, mana ada kopi adem, kagak enak. Ya, aku beli kemarin sore. Begini nih. Iya. Urusannya begini. Ah, Yang gue denger-dengar, si Hansip kan banyak komplainan dari warga nih. Hansip. Iya. Oh, keamanan. Iya. Emang tuh Hansip si ayam mama Pak RT. Emang kagak ada kurang benar. Ngapa emang? Banyak laporan warga kagak keliling kalau malam. Makanya gue udah pusing. Lah kudu ada solusinya. Nah itu dia, gue panggil lu kemari, gue mau cari solusi sama lu Oh, bagaimana? Gue iya. denger-denger nih, gue denger-denger Nah, ada saudara si Pacet tuh, yang siapa namanya gue lupa. Itu beda, di itu biar karyain dah, bisa gak? Tambahan apa pengganti? Tambahan, Tambahan. Jadi berarti biar personil ya. Ya, pokoknya kan gue mau pulang kampung nih. Ya. Ah. Ya kurang lebih 2 mingguan dah. Oh lama ya Pak RT ya? Ya lumayan, gue ada urusan. Iya, mudah-mudahan Gua kalau nggak lancar. ada urusan juga, gue nggak mau gue Iya. pulang kampung. Tapi Pak RT, selama saya gantiin Pak RT nih 2 minggu, kan harus ada anggaran operasional. Oh, gampang Buat itu hansip. gua ngerti, gampang. Oh, Ntar gua tinggal transfer. mantap Gila, kalau gila, gitu lo. pada. Iya. Iya. Pokoknya gua ada nomor rekening lu, ntar gua Ya, transfer. oke, tap aja. Pokoknya ntar gua WA sama lu. Ya, oke kalau gitu mah dah. Oke dah, ya. Makasih ya. Kalau ada anggarannya mah sebulan juga saya mau Lu gantiin tidak Pak paling RT. gancang buat lu kalau begituan lu. Ya dah ya, ya, oke, Pak makasih RT. ya. Ya, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sekian enak ini, Ed deh. Kagak ada orangnya kurang, ngaco. Tambahin siapa ya enaknya ya? Iya. Kurang ini Bang Pacet mana nih? Biasa nongol jam segini. Tuh, sembat nih. Habis makan, apa rokok. Oh no. Nah, itu bos satu. Assalamualaikum. Bang. Jebuk Salam. nih. Wah, jebuk. Aduh, Malu? ngapain? Ngobrol baik. Eh, bro. Bentar kayak Siap tuh. Boleh. di rumah ada apa-apain, gua berada duit. Kita pengen main sekian kurang orang ini. Baik kita belah dua ya? Iya, yuk. Ini dia nih pas buat ini belah dua. Beda? Boleh. Bisa sepuk, silakan. Ya, siap. Yang mana? Ya itu dah. Pletekin dulu, pletekin. Iya. Oke. Iya, Balik, siap, balik siap. baranya. Eh. Ini disep. Kata. Eh, itu bisa keluar dari Oke. kuping katanya. Asap rokok. Berobat. Mantap ya. Gimana udah dapat kerjaan belum? Belum. Ah, Ah, kopi mana? Kopi lihat. ntar lu beli ya, beli ya. Beli buk, beli buk. Beli. Oh, duit lah. Sini, bro, sini. Teduh. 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 Ini habis hujan ini. Seduh, seduh. Nih duitnya Bang. nih, beli kopi nih. Oke. Kopi apa? Kopi Liong. Oke, kopi Lion naga. Liong. Iya, Lion naga atuh. Liong. Ah, Lion. Asal lu dah. Bahasa Sunda itu. Jebuk, jebuk aduh. Kopi Lion emang sawah. Sianan lu, orang suruh-suruh mulu lu. Cariin kerjaan kek, apaan kek. Ya kepake bego ini kita kagak perlu jalan dia jalan di kopi, Ya, di cuman rokok. Kasih bae udah empanin. Kalau begitu baik ya kita yang kebabaran ntar. Rambut gue bisa diikat kagak sih kayak lu? Kagak bisa. Bisa ya. Udah biarin yang baik. Tapi kan kemarin Aji Babas ngomong tuh butuh hansip kan. Si ini lagi kayak ngasih sayembara nih. Saya mama gak kepake. Menurut lu? Iya, ntar mudah-mudahan mah dia. Iya dah, Iya biarin dah biar ada inian gaweannya dia. Dia kan kalau malam kagak tidur. Makanya dia kan main HP sampai pagi mulu, HP. Jadi bukan dia nonton HP, HP nonton dia. PA, biarin dia udah. Aduh. Lama banget. Ampun gua mah dah. Nganterin seragam hansip dulu dan ya. Buat hansip baru tuh si Jebuk. Mumpung dia lagi pada ada di pos sono. Biar buru-buru besok dia dapat kerja. Hei, Bos. Nah, ini. Apa Lion? Nah, Kopi Lion, oke. Leon. Lah, ini udah apaan ini? Wah, lu jebuk. Lupa. Tuhnya kagak bener pisan. Aku berburu. Payah jebuk. Hari. Aduh. Lalu gak kebagian buat gue doang berdua. Yaudah, apa-apa, Bos. Saya oke aja. Ente kalau masalah kerjaan belum dapat tenang aja. Kalau nggak ada siap. rokok cari gua sama Baban, oke? Oke. Oke, Bos. Yang penting jangan males. Iya, Ente Pak. mah rajin, dikit lagi juga ada kerjaan, tenang aja. Oke? Siap. Udah isep dah rokoknya dah. Ya. Protekin jangan lupa. Protekin, tek. Balik. Lupa pencet. Balik, Bos. Balik. Ntar dulu ah. Kampung udah aman. Gua pulang dulu. Gua mau tidur ah. Wah, no bocah no. Daripada kumpul. Banyak banget. Ah, gua paranin ah. Nah, Itu jangan Iya. bengong, kalau ngapa-ngapain tuh ngobrol. Bagi rokok dong. Ujung deh, main ambil be rokok gua. Bodoh amat dah ah. Rokok siapa kek? Kemana lu? Mau pulang gua, ah. Mau tidur gua. Baru jam berapa ini? Ya. Waktunya muter Jam juga. berapa kek? Lu jangan pada ngajarin gua dah. Nah, ente kalau jadi hansip, jadi keamanan, muter dulu sampai jam subuh. Sampai subuh. Kampung udah aman begini mah. Lebih baik gua tidur ah. Capek gua. Ah, Lah, mujuk minuman di bawah juga. Si PA. Ah, gede banget sama tuh hansip. Iya. Minuman di bawah. Kagak beres sudah itu Hansip. Ini emang, Emang. ah udah kudu ganti hansip. Laporin dah, laporin dah. Betul. Tuh seragam hansip. Apa aja nih? Babas nih. Tugas buat tugas ente besok mulain besok tugas hansip di sini. Tuh, rezeki buat Di lu. wilayah sini. Ah. Saya dapat amanat dari Pak RT Kohar. Tuh, laporin yang tadi tuh. Iya, nih Pak Haji. Tadi kan Ya. si ayah mama kesini ya, si Hansip. Dateng. Iya. Katanya mau pulang malah jam segini baru. Baru jam berapa, Nah, Pak? dulu tuh kampung kita dikhawatirkan kagak aman kalau Iya. hansipnya cuma satu. Jadi Nah. ini harus tambah Hansip nih. Nah, itu saya dapat amanat dari RT Kohar. RT Koharnya kan lagi pulang kampung, lagi ada acara. Saya disuruh amanatin nyari hansip baru, tambahan. Alhamdulillah tuh rezeki. Nah, itu ente yang saya tugasin. Si ayah mama pulang, dia sekarang aja dia jadi Hansip langsung. Ya udah, kalau emang mama pulang sekarang ente tugas. Pagi-pagi. Nah, ya udah nggak usah peluk-peluk. Badan lu bau belum mandi, bau asem. Maaf, Pak Haji. Saking senangnya itu Pak Haji dapat kerjaan. Iya. Iya, Pak Haji. Gue pengen kerja banget. Udah nggak usah banyak. Ini sekarang mulain sekarang kerja yang benar, yang penting gitu. Lu walk salin sana, salin, salin. Ya udah, Aja. ganti pakaian. Assalamualaikum. Salim. Salam. Salam. Bapak Haji mau kemana? Ya gue masih banyak kerjaan lain, kerjaan pribadi. Dah. Itu. Itu ngomong-ngomong bocah bener itu. Bener itu. Itu bocah rajin banget, kita suruh apa juga mau. Iya. Ya alhamdulillah kalau rajin mah. Takutnya ditugas-tugasin sama aja sama mama kelakuannya. Kagak. Enggak ini mah udah aman Pak Haji, tenang aja. Oh, ya udah. Kita yang ngatur ntar kita ajarin. Ya lu gue percaya sama lu dah. Ya. Gorengan kagak ada ini? Gorengan ada gorengan kemarin. Udah pada beku, udah pada beku. Yaudah dah, udah dah. Ya udah. Ya. Udah. Iya, Pak Haji. Makasih ya. Emang mantep tuh bocah rezekinya. Alhamdulillah dah. Tapi kita kerja jadi ini sekian. Ya, orangnya kurang gimana emang. Buset si jembuk. Ganteng lah bajunya. Ganteng, Bos. Alhamdulillah. Bagus juga lepas. Udah punya rezeki bisa beli rokok sendiri sekarang. Anjay.